Halo ya dan bunda, tentunya kalau anaknya batuk pilek itu biasanya ya dan bunda langsung panik, langsung sedih, gak karuan gitulah ya rasanya. Ada beberapa obat yang harus selalu sedia di rumah untuk pertolongan pertama saat anak panas, batuk, dan pilek. Rekomendasi produk kali ini bukan rekomendasi obat yang harus diminum, tetapi obat-obat yang bisa digunakan dengan cara dioles ataupun dihirup oleh anak, ayah, dan bunda. Produk yang pertama ini adalah Transpulmin Baby. Transpulmin ini tersedia dalam dua varian, ada Transpulmin Baby dan Transpulmin Kids. Transpulmin Baby ini bisa digunakan untuk bayi sampai dengan usia 2 tahun. Sedangkan Transpulmin Kids itu dari usia 2 tahun ke atas. Cara penggunaannya adalah dioleskan di dada dan punggung anak kita. Lalu produk yang kedua, Chibi Baby Balm. Ini sama seperti Transpulmin, bisa digunakan untuk bayi untuk memberikan kehangatan saat bayi kita menderita panas batuk pilek. Penggunaannya juga sama, dioleskan di punggung dan dada anak kita. Lalu produk yang ketiga, ini adalah produk yang paling ekonomis. Ini adalah balsam telon TJ. Tentunya ya dan bunda sudah tahu aroma minyak telon. Aromanya sama persis dengan minyak telon, hanya bentuknya saja bentuknya balsam. Dengan bentuknya balsam ini sediaan bisa menempel lebih lama. Penggunaannya sama dengan dua produk sebelumnya, yaitu dioleskan di dada dan punggung. Lalu yang keempat, ini adalah inhalan decongestant oil dari Pure Kids. Ini bentuknya adalah minyak esensial. Digunakannya dengan cara diteteskan di tisu ataupun di kain ataupun menggunakan diffuser. Ini aromanya akan membuat pernafasan anak kita menjadi lebih lega. Lalu yang terakhir, ini adalah produk yang sudah trending sejak beberapa tahun terakhir. Ini adalah Cesa. Cesa yang untuk batuk pilek adalah Cesa Happy Nose. Ini Cesa tinggal dibalurkan saja di tangan ataupun punggung ataupun dada anak-anak kita. Jangan lupa siapkan selalu di antara 5 produk ini di rumah untuk sebagai pertolongan pertama saat anak kita menderita panas batuk pilek. Nantikan rekomendasi selanjutnya dari kami Apoteker Wilda di Apotek Firda Farma. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.